Titiang sampun niki naen minakadi pisangan Palungguh Ratu. Sampun titiang jagi nolak kawéntenan unden-unden Palungguh Ratu. Wah, yan mangkana cara kadu. Mangkin tegedang keliling sira Bagawan Tanta Puriné sira Dang Hyang Ratu. Inggih, yan inggih dadi titiang wantah ngiring, titiang tangkil niki sida naling tiang dumun, menapi-napi menawi wénten kabaos idané, ritatkala kawéntenan di ati apané mangkin. Ah, ya, mangkana enak temen apa? Ulun bipraya ngarajonani. Inggih, yan inggih, titiang jaga tangkil. Segera. Manut sakadi pisaman Ida Dalem nih. Mangkin titiang jaga. Kutus ring Ida Dalem pamati praya kala tunasan Ida panglingsir puriné. Wiris pada kabaos Ida Dalem. Mangdané beli janji tangkil. Ada jadi kan maksudnya. Ih, beli tangkil. Beli ati suwa mamargi masih. Ida Sang Maraga Sulinggih suba masih ngaweda. Jani pang raga masih mikir nyén tangkil ke dalem Sidakarya. Tangkilin pada malu. Ida Bagawantan Puri. Bagawantan Puri. Pang sing raga lamah ya diastun nak lingsir sing ngidang matangi sing tangkilin masih ida.